o le launga le soafa mamalu o le atua o le tamā, le alo ma le agaga pa ia. Amene. Ua filifilia le fai upo e fitu o le tusi sa tātou faitauina, tupu muamua i lona mata upo e ono. Fai matua o mawhauwhaunga whale anganga. Tātou te mawhauwhau i eisa moa i le neita e au fau. E toi faitauina e whapea. O le fale fo i ina o whaia. Ua whaia i maana au maia ua umauna te ua. Ua lelangona fo i se sa mala, po se mātau, po se tasi lava mea ua mea, i le fale ina o whaia. Nā ole manatu au tū o le nei aso, tusa ma le whaasinonga le tusi whaitau aso. Uno o whapea mai, o se apitanga, o se apitanga. Whai mai le salamo a tā vita. E tasi le mea o wole atu wai i le ali. O le mea lava lea o te saili atu wai. Ia o nofo i le fale o le ali i aso uma o lo wola. Ina ia o i loa atu wai. Le matango fia o le ali. Ma o saili i lona malu madu. E fōlinga mai e whape nā le wha moe moe o le tupu tauta ua o tā vita. Na manatu ai e whausia se malu malu mō le atua. Pei tai, o lea whato a whaatino i le taimi o lona atali o Solomona. E tusa ma le fina ngalo whaito o tasi o le atua. O le malu malu, po o se apitanga. E a fio ai le atua. O le malu malu e mapu iai Israelu. E tāpuai ma vivi. E whaano no manu i le atua o manuia. Ina ia fōlau i manu, ma tu tasi le ola o le nuu i le atua fōfoa. A tonu o le wha moe moe lea na manatu ai tāvita. E whausia le maru maru. Whai mai le whai upu mua mua le mata upu le nei e onu. E wha se lau walu sifuru tausanga. Talu ona no nofo Israelu i kanana. E le aise maru maru e tāpua i eile nuu i le atua. Lea whato a whausia i le whātausanga o le nofo i ngā Solomona. Le tupo Israelu na suitu langa i lona tamao tā vita. O le mori mau le tusitala e tusa ma le whai upu e fitu. Ua whai nei mā tātou matua. E tūlanga ese le whausia ina o le malu malu le nei Jerusalema. O mea sa whausia ai le malu malu. O mea ua maea o na ta pena ma teu ilo na tūlanga tāla whea ngai. E ta oto ai vaenga uma o le whale. O lau papa ma maa ua uma o na teu ma wha tūlanga. I lona tūlanga e ta tau o na whetaui ma le whausia ina. Whai mai e le eise mea la ngona lona pa o. O se sa mala, po o se mātau, po se isi lava mea whai ngā ruenga, e la ngona i le nofoanga tonu o lo whausia e le maru. E whaia mea uma ma le whae tete ma le mata. Aise a, e ma malu ma pa ia le maru malu po le apitanga, e a fio ai le atua o Israel. E o lava i ua mea i le la ngona se pa o. O le maru malu e iei le potu e pa ia, ma le potu e sili atu lona pa ia. O le fina ngalo o le atua, ia whaia lona maru malu i lima o tangata. E le iau maia e le atua se au angelu e whausia ina lona maru malu, po o le apitanga e fio ai le atua. O le tiute lea ma le matafa i oi e tangata, ua tali tonu i mea alofa ma manuia ua ia maua mai le atua. O le whausia ina lea o se apitanga, po o le maru malu o le atua, a ele o tangata. O le ai o se mea e pa o, po o se mea e la ngona i le whausia ina o le maru malu. O le whailonga lava lea o le atua o le file mu. Nua o le malo o le atua mana ngā ruenga, e whaia i le file mu. Ua leo tā ua le tusitala o tupu po whea tonu le vaenga o tu ai le malu sa whausia e Solomona.
peitai o le tusi ono fo inga tupu e lua lona mata upu e tolu fai mua o lo ta ua i o le maunga o moria sa fausi e nai le malu i no fuanga na ave ia ia apera amo isa ako e osi ai le taulanga i le atua au manatu fo i o le ausu e su e le tusi pa ia o le maunga fo i lava lea i le isi o nei tu na wha sa tauro i nai lo tātou o li i wha holo i Jesu Keriso o lona winga e tā ua le no fuanga tā ua fo i le malu i Samoa so o sia fio anga i longo fie se malu i to tonu o se nu e whenga solo ai fo i tangata e wha moe lava e tā ua lunga fe au mga luenga i le uru fale i malu e wha fo i le wha fitai ma le vi inga i le atua o lo o ia tapu o ina lo tau so i fua ma lo tātou wola i taimi maaso uma o le malu foi e tātou te wha sifo ai i le atua e wha mangalo lo tātou vai ma le atoto wa veo tātou tū langa ma mea o tātou maua ua tātou wha ngalo ai le atua o wha vai i Samoa ma tātou manatu o sili ifo i tātou. Whai mai le whetalai ngā le atua i a Solomona i le whai upu e sifuruma le lua. O la upu i le whale nei ua e whaia. A whai e te savali au tū la fono ma e whaia au whaamisinonga. Ma tausi au polo inga uma ma savali ai. Ona u whātau nui nai le ia te oe o upu na u whaia tu wailo ta maa ta vita. Samoa e o le ari fina ngalo o le atua i o tautua ama mātua ua lango mau mai tia sa. Nā fua ai o na whaavai i le atua Samoa. Samoa e tā ua i le atua le malu o whaia i o taua au ma o tātou lima. Whaatasi ma le tausi i ana polo inga. Whaia ana whaamasinonga tonu. Tātou sāva vali ana tūla whono. Veta laile atua i whai upu e sifurtolu. O te nofo fo i whaatasi ma le whanaunga Israel. O te letu la fo i fo ilo unu o Israel. Tā moa e tā ua lo fina ngalo ma lo uloto. Tātou tāpua i le atua i lona malu ma tātou wola i lona fina ngalo. E tā ua lo fina ngalo ma lo uloto. O le malu e fio tu mawai le tua. Samoa, ia maua le file mu i lo loto, whaatino ai fe au mga luenga o le nei asu. O le fio mai o ke riso i le lalolangi. Ma liu mato e tu, ia tātou maua lona file mu, ma ia tātou maua le ola, ma ia maua atilia i lava. Ma watu ia te ia lona vi inga nei se i o le whaavavau lava. Ono Yesu. Amen. Tātou pepese i le pese ua saunia.